Patimong Kalyanpur thanani bisingo khopjangnai amchai patimong wai kwbang mano patima thaigya aro ungjao kha kaisa lahar patimong koktoma wngkha srang salni horo Kalyanpur bazar ni simi Omorpur o nogo kifili phaipro Ajoy Pal mungwi khoroksa bike chaloknai haikeba beri khong chaloknai number wngkha TR06B 9377 khwaini Omor colony ni horbo thangnai bedai haikeba fire service station ni bwskango sokakruo ukulgo kanai Nirmal Pal bono acham sano dagarjak tui wngwi a patimong patilayo yagulo Nirmal Pal belaikeno sakduku mankha tei Ajoy Pal bo haino belaikeno saguduku mankha boktomao saimanjakha a saguduku manai khorokni no borok amchai kaisani borok boroni amchai wngkha Omor colony yagulo a amchai ni no horbo thangnai bedek rok a koktomano manui dakti no borokno Kalyanpur saknai nogo telang hamjaka Ajoy Palni bokhrogo belai khe dukumankha yakung yakrogo haino tei ganao asanai Nirmal Palni bo haino mokol tei bukuk belai kheno dukuman পেছন থেকে আয়া একটা বাইকে এত স্পিডে আসলো আমি সাইকেল সাইড অবস্থায় না এমন আমার সাইকেল শুদ্ধা 10,000 জায়গা হইব একদম সাইকেল হয়ে গেছে কোন জায়গায় হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? এটা এই অমর কলোনি ফায়ার সার্ভিসের আগে আফটার নিস্টার কে বাড়ি মারছে? কে তো আমি প্রথম তো দেখছি না পরে তো দেখা হয়েছে যে আমাদের বাড়ির কাছাকাছি একজনে আসলো কি নাম তার? তার নাম হয়েছে এই নির্মল পাল মানে এমনি বাড়িতে আমরা মিষ্টু ডাকি আর কি আর অরিজিনাল নাম হচ্ছে নির্মল পাল kebo a amchaini lukrok sao Nirmal Pal bo chuang nungjakni bagino mo haikerok dagarjak tei wngwi a patimong patilayo hnei yagulo patimani yagulo Kalyanpurni saknai nogo talangwi borokno saknai jaka srapsa saknai mani yagulo borokno saknai nokni yakari rohorjaka phiaba Ajoy Palni bokhorok belaikeno dukumankha tabuk sengmung achaikha lukurokni amoni bagai asuk chuak nungwi bike rokno chaloknani nang tabo abono cheri nyanya nangnai police abo haikeno wai kwbangma Kalyanpur thanani bisingo khopjanai amchaio patimong patimani thaigya bureau report Nukmung News